Zamknijcie drzwi od kaplicy i stańcie do opatrunku. Żadnej lampy, żadnej świecy. W oknach zawieście całą. Tylko żwawo, tylko śmiało. Jak kazałeś, tak się stało. Każda pośpieszcie do gromady. Gromada niech się tu zbierze. Oto obchodzimy dziady. Wstępujcie w święty przybytek. Jest jałmużna, są pacierze i jedzenie, i napitek. Naprzód wyzwykli buduchy, goście z tego padołu, ciemnoty i zawieruchy, nędzy, płaczu i mozołu. Mówcie, komu czego braknie, kto z was pragnie, kto z was łaknie. Wszelki duch! Patrzcie, ach patrzcie, cóż tam świeci. Oto z ocistymi pióry trzepoty się dwoje dzieci. Jak listek z liskiem w powiewie kręcą się pod cerki wierzchołkiem. Jak gołąbek z gołąbkiem na drzewie, tak aniołek igra z aniołkiem. Do mamy lecimy, do mamy. Cóż to mamy? Nie znasz Józia? Ja tu Józio, ja ten samy, a to siostra moja Ruzia. My teraz w raju latamy, tam nam lepiej jak u mamy. Patrz, jakie główki w promieniu. Obraz, ubiór z jutrzenki światełka, a na moim ramieniu jak u motylków skrzydełka. W raju wszystkiego dostatek, co dzień to inna zabawka, gdzie stąpię, wypływa trawka, gdzie dotknę, rozkwita kwiatek. Lecz, choć wszystkiego dostatek, dręczy nas nuda i trwoga. Ach, mamo, dla twych dziadek zamknięta była droga. Lecz, choć wszystkiego dostatek, dręczy ich nuda i trwoga. Ach, mamo, dla twoich dziadek zamknięta do nieba droga. Czego potrzebujesz, duszyczko, żeby dostać się do nieba? Czy prosisz o chwałę nieba? Czy nie przesmaczyć słodki? Są tu owoce, jagody, bączki, ciasta, mleczko. Nic nam, nic nie potrzeba. Zbytnio słodyczy na ziemi jesteśmy nieszczęśliwymi. Ach, ja w moim życiu całym nic gorzkiego nie doznałem. Pieszczotki, łaskotki, sawole, a co zrobię, wszystko za to. Śpiewać, skakać, wybiec w pole, próbować kwiatów dla rozalki. Oto była moja praca, a jej praca troić lalki. Przylepimy na dziady, nie dla modłów i biesiady. Niepotrzebna msza ofiara, nie o pączki, mleczka, chrusty. Proszę goryczy, baziana, bo słuchajcie i zważcie u siebie, że według Bożego rozkazu, kto nie doznał goryczy ni razu, tych nie dozna słodyczy z imieniem. Posłuchajmy i zważmy u siebie, że według Bożego rozkazu, kto nie doznał słodyczy ni razu, ten nie dozna słodyczy w niebie. Aniołku, duszyczko, to ziarneczko, czego chciałaś, macie obie. A kto prośby nie posłucha, w imię Ojca, Syna, Ducha. Czy widzicie Państwo krzyż? Nie chcecie jadła, napoju. Zostawcie nas w spokoju! A pyś, a pyś! Już straszliwa północ przybywa. Zamknijcie drzwi na budki. Weźcie smolny pęk buczywa, stawcie w środku kocio budki. A gdy las tą stylę zdala, niechaj się mu budka zapala. Tylko żwawo, tylko śmiało. Już im gotów. Daję hasło. Dmuchnęło, zawrzało i zgasło. Dalej by z najcięższymi duchy, coś co do tego padołu przykuci, zbrodnią łańcuchem, z ciałem i duszą pospołu. Choć zgon lepiankę rozkruszy, choć was anioł śmierci woła, żywot strzelesnej kaptuszy dotąd wydrzeć się nie zdoła. Was wzywamy, zaklinamy, przeżywią was przez ognisko. Mówcie, komu czego braknie, kto z was pragnie, kto z was łaknie. Przebił! Jakaś potwora! Widzicie, bo mnie upiora? Jak smoła na kurwy blady. Patrzcie, patrzcie, jak rycer. W gębie dymi błyskawice, oczy na głowy wyszadły, świecą jak węgry po wiele. Dzieci, nie znacie mnie? Dzieci, przypomnijcie tylko sobie. Ja nieboszczyk pan wasz. Dzieci, wszak to moja była wioska.
Dziś ledwo rok mija trzeci, jak mnie złożyliście w grobie. Zbyt ciężka ręka boska. O, jestem złego ducha mocy. Okropne cierpię męczarnie. Kiedy ziemię zagarnie, szarpie mnie żarłoczne ptactwo. A któż będzie mój obrońca? Nie masz męką końca. A czegoż potrzeba dla duszy, aby uniknąć statuszy? Czy prosi o chwałę nieba? Czyli o poświęcone gody? Jest o tym mleka, chleba, co owoce i jagody. Mów, czego trzeba dla duszy, aby uniknąć katuszy. Aby dostać się do nieba. Do nieba? Bluźnisz daremnie. O nie! Ja nie chcę do nieba. Ja tylko chcę, żeby ze mnie prędzej się dusza wywlekła. Stokroć wolę pójść do piekła. Lecz niestety, wyrok taki, że dopóty w ciele muszę udrączoną wrócić duszę, nim kto z was poddani moi, pożywi mnie i napoi. Jak mnie pragnienie pali, jakby mało wody miarka. A gdybyście mnie podali choćby dwa pszenicy ziarka. Ach, jak go pragnienie pali, gdyby mała wody miarka. Ach, gdyby mu podali choćby dwa pszenicy ziarka. Darmo rzecze, darmo płacze. My tu czarnym korowodem, sowy, kruki i puchacze. Niegdyś pan był sługi twoje, któreś ty pomożył Bogu. Zjemy pokarmy, wypijemy napoje. Nie znałeś litości, panie! Hej, sowy, puchacze, kruki! I my nie znajmy litości, szarpajmy jadło na sztuki! A kiedy jadła nie stanie, szarpajmy ciało na sztuki! Niechaj na mnie świecą kości! Nie lubisz umierać z głodu, a pomnisz, jak raz w jesieni wszedłem do twojego ogrodu. Gruszka wyżyna, jabłko się czerwieni. 3 dni nic nie miałem w ustach. Otrząsnąłem jabłek kilka, lecz ogrodnik skryty w chrustach zaraz narobił hałasu i poszedł sam jak wilka. Nie przeskoczyłem tarasu. Dopędziła mnie obłoka. Przed panem była sprawa. Po co? O owoce z lasu, które na wspólną pogodę Bóg dał jak ogień i wodę. Ale pan mnie nie zawołał. Trzeba dać przykład grozy. Zbieg się miód z całego sioła. Przywiązano mnie do sochy, zbito 10 pęków łozy. Każdą kość. Jak z kłosa żyto, jak od suchych strogów gruch, od skóry mojej odbito. Nie znałeś litości, panie. Nie lubisz umierać z głodu. Pomnisz, jak kucyją samo, pośród najwyższego chłodu. Stałam z dziecięciem pod bramą. Panie! Wołałam ze mzdami. Zlituj się nad sierotami. Mąż mój już na tamtym świecie, córkę zabrałeś do dwora, matka w chacie leży chora, przy piersiach maleńkie dziecię. Panie! Daj nam zapomogę, bo dalej wyżyć nie mogę! Ale ty, panie, bez duszy, hulając w pijanej ochocie, przewalając się po złocie, haj duchowi rzekłeś cicha. Kto tam gościom trąbi w uszy? Wypędź żebraczkę. Do licha posłuchał hajduk mnie cnota. Za głosy wywlekł za wrota. Wepchnął mnie z dzieckiem do śniegu. Zbita i przyziębła srodze, nie mogłam znaleźć noclegu. Zamarzłam! Dziecięciem na drodze. Nie znałeś litości, panie. Nie ma dla mnie rady. Próżno podajesz talerze. Co dajesz, to ptactwo zabierze. Nie dla mnie, dziady. Tak, dręczyć się muszę wiek wiekiem. Słuszne zrządzenie Boże. Bo kto nie był nieraz człowiekiem, temu człowiek nic nie pomoże. Tak, musisz dręczyć się wiek wiekiem, sprawiedliwy.
ducha. Czy widzisz pański krzyż? Nie chciałem światła! Na bój! Zostaw się nas w pokoju! Akysz! Akysz! Podajcie mi, przyjaciele, ten wianek na koniec blaski. Zapalam święcone ziele! Góra wianek, górę blaski! My tym światłem i kadzidłem zapraszamy, zaklinamy! Mówcie, komu czego braknie, kto z was braknie, kto z was łaknie. A też czy to obraz Boga Rodzicy? Czy ja nie jestem postać, jak lekkim tylko obręcza? Pobłogę zbiega tęcza, by z jeziory wody dostać. Tak ona świeci w kaplicy. Do nogi spływa szata biała, włos wieczykami swawoli, uśmiech po jagodach lata, ale w oczach łza nie boli. Na głowie ma kraśny wianek, w ręku zielony batyrek. Przed nią bierze baranek, nad nią leci motylek. Tak, Zosią byłam, dziewczyną z tej wioski. Imię moje u was głośne, żeby też piękna nie chciałam zamęścia. 19 przegrawszy wiosnę, umarłam, nie dając troski ani prawdziwego szczęścia. Żyłam na świecie, lecz ach, nie dla świata. Myśl moja nazbyt skrzydlata, nigdy na ziemskim nie spoczęła w głowie. Za to po śmierci nie wiem, co się ze mną dzieje. Nieznajomym ogniem pałam, pod sobie igram dowoli. Lata, gdzie wietrzyk zawieje, nic mnie nie smuci, nic mnie nie boli. Nie wiem, wiatr mam jak piórkiem pomiata. Nie wiem, czy jestem z tego, czy z tamtego świata. Gdzie się przybliżam, zaraz wiatr oddali. Będzie w górę, w dół, z ukosa. Tak pośród pierzchliwej fali, wieczną przylądując drogę. Ani wzbić się pod niebiosa, ani ziemi dotknąć nie mogę. Czego potrzebujesz, duszyczka, żeby dostać się do nieba? Nic mnie nie trzeba. Niechaj podbiegną młodzieńce, niechaj mnie pochwycą za ręce. Niechaj przyciągną do ziemi. Niech po innym chwilę zmieni. Posłuchajcie i zważcie u siebie, że według Bożego rozkazu, kto nie doznał, kto nie dotknął ziemi ni razu, ten nigdy nie może być w niebie. Posłuchajcie i zważmy u siebie, że według Bożego rozkazu, kto nie dotknął ziemi ni razu, ten nigdy nie może być w niebie. Darmo bieżycie, to są marne czynie. Darmo rączki sięga biedna, wraz ją spędzi wiatr utchnienie. Lecz nie płacz, piękna dziewico. Oto przed moją źrenicą odkryte przeszła wyroki. Jeszcze musisz sama jedna latać z wiatrem przez dwa roki. A potem staniesz za niebieskim grobiem. Dziś modlitwa nic nie zjedna. Lećże z Panem Bogiem. A kto prośby nie posłucha, w imię Ojca, Syna, Ducha. Czy widzicie pański krzyż? Nie chciała światła! Napoju! Zostaw się nas w spokoju! Akysz! Akysz! Teraz wszystkie dusze razem. Wszystkie i każda z osobna. Ostatnim wołam rozkazem. Dla was to wysiada drobna. Rzucam w każdy róg kaplicy garście machu i soczewicy. Bierzcie, czego której braknie, która pragnie, która łaknie. Coż się dzieje? Tu przybywam. To gościuszko zasłużony! Co tu robisz? Poruszony jestem wielce przedstawieniem, pięknym strojem, wdzięcznym pieniem, wspaniałością tej młodzieży, która tak wysoko mierzy. Jam tu przybył, ja naczelnik dawny. Dzisiaj duch pustelnik stoi tu, tu przed wami, wzruszony tymi rozprawami, które duchom ulgę niosą, są dla zła warowną posą. I ja także przesłanie dla was niosę. Niby ciężką, raksławicką kosę. Mów więc, czego ci potrzeba. Czy prosisz o chwałę nieba? Twoją prośbę wnet spełnimy. Co się da, dla ciebie uczynimy. Żadna rzecz materialna, żadna, która namacalna jest, mi ulgi nieść nie może. Lecz idea ta pomoże. Kto nie zrobił nic dla ludzi, ten się w życiu darmo otrudzi. By spokojnie spocząć w grobie, trzeba myśleć nie o sobie,
ulicy o kruszku chleba. To jest pierwszy krok do nieba, bo według Bożego rozkazu. Kto nie zrobił nic ni razu dla ojczyzny swej, dla kraju, ten nie będzie nigdy kraju. Oto wszystkie me porady. Pośród ludu sławcie dziady. Idźcie stąd, przybyła jest zjawo. Ja wzruszam twoją postawą, świadczyć będę zawsze czasem, że Kościuszko wzorem naszym. Dzięki ci za te przybycze. Ty ratujesz nasze życie przed zgorzkniejszą złośliwością. Będzie wierni powinnością naszym względem kraju ludzi. Bo według Bożego rozkazu, kto nie zrobił nic ni razu dla ojczyzny swej, dla kraju, ten nie będzie nigdy w raju. Was wzywamy przez ognisko. Dusze z bliska i z daleka, te ze wschodu i z zachodu. Mam chleb, jest dość miody. Czyliś próżno czeka? Daj trzy krzyż. Ktoś się zbliża. Krok po kroku. Ktoś wyłania się z mroku. Zrzębły, szron na czapie. Zakutany cały. Przebył długą drogę. Zda się łzy ma toku. Ktoś to swój. Sewirat. Zesłaniec. Polat. Nasz brat. Co przemierzył cały świat. Przybyłem wezwany i nie Boże na dziady. Do swojuż, do kominatów, do Polaków. Z mroźnych kwar bez drogi. Za mną białe, długie drogi, dzikie stepy Kazachstanu. Witaj, bracie. Ogrzej przy ogniu, dłonie serce. Dość twojej poniewierce. Mówię, czego ci trzeba. Czy prosisz o chwałę nieba? O mój Boże! Chleb! Polski! Śnił mi się muzykał, spędzał. Ale ja nie potrzebuję. Z Bożego polecenia z miejsca na miejsce wędruję. Zawołany, przybyłem do was śmiało. Do wolnej Polski. By mieli pokoje sobie raz i braci. Mów śmiało. Czekaliśmy tu na ciebie. Groby nasze daleko, na wschodzie, za rzeką trawą i sierskiem porosły. Tam chęt, za rzeką Ural, wśród krzyży spróchniał, jak w historii to zapłacił, to popiła. Ta chwila niezwykła, wyjątkowa. Proszę was, zebrani tutaj, w pamięci ją zachować. Niech nasza tułacza Boża zostanie w pamięci następnej pokoleń. A myśl wasza, szczera, podąży tam, po prostu. O pamięć Zbirak prosi. Zamiętać to obowiązek, to rzecz święta. Tu, o Sybiraka, przyrzekam pamiętać. Mam już czas, żegnam was, a wy młodzi, cieszcie się młodością. Cieszcie się wolną Polską, bo to szczęście wiecie się o sobie. Odejdź do ruchu, pokręć. Zapomnij o Panie wierce i mojej. A kto prośby nie posłucha, w imię Ojca, Syna, Ducha. Czy widzicie Pański krzyż? Nie chciałeś jadła na boju, zostawszy nas w spokoju. A tyś, a tyś! Czas odepchnąć drzwi kaplicy. Zapalcie lampy i świece, skończona straszna ofiara. Czas przypomnieć ojcu, gdzie je. Stójcie! Cóż to? Jeszcze matka! Całkiem jej oku. Patrzcie! Patrzcie na serce! Jaka to połusowa pęga, tak jakby połusowa stęga, albo jak sznur korale od piersi do nóg sięga. Co to jest? Nie zgadnę wcale. Pokazał ręką na serce, lecz nic nie mówię.
czyli o poświęcone gody. Jest dostatkiem chleba? Są owoce? Nie. Odpowiadaj, mamo Blada! Cóż to? Nic nie odpowiada? Cóż to? Nic nie odpowiada? Gdy gardzisz mszą i pierogiem, idźże sobie z Panem Bogiem! A kto prośby nie posłucha, w imię Ojca, Syna, Ducha, czy widzisz pański krzyż? Nie chciałam światła! Na bok! Zostaw się na spokoju! A gryź! A gryź! Przebóg, cóż za szkarada? Nie odchodzi i nie gada? Nie odchodzi i nie gada. Opuszczaj święte obrzędy, kędy wszedłeś, wychodź tędy, bo cię przechnę w imię Boga. Darmo proszę, darmo gromię. On się modlitwy nie słucha. Dajcie kropidło z ołtarza. Nie pomaga i kropidło, bo jak stanęło straszydło, taki stoi. Nie mógł.